mae yna lot fawr o ddigwyddiadau hollol ffantastig di digwydd dros y flwyddyn. A nesa ar gyfer digwyddiad byw ore sydd wedi cael ei noddi gan Stiwdio Gefn. A yma i gyhoeddi yr enillydd yw Lisa Gwilym. Diolch Elan. Reit, digwyddiadau byw gorau'r flwyddyn sydd wedi bod. Gig ola y bandana. Gigs Maes B yn Steddfod y Fenni. Neu gig y pafiliwn nos iau Steddfod y Fenni. Yr enillydd ydy Maes B, Steddfod y Fenni. Diolch yn fawr iawn. Ar fy rhan i pawb sy'n gweithio Maes B ac Elan Parry, diolch yn fawr iawn. Wel, ni chi gyd y Maes B yn Sir Fôn y mis Awst. Diolch Elan. Gwyn Eiddior ydw i, dwi yma ran Maes B yn derbyn y ddwy wobr anhygoel yma. Un am yr hyrwyddwyr Gorau a'r llall am y digwyddiad byw Gorau. Felly, da ni'n gwneud hon am drefnu hwn. Diolch yn fawr iawn, dwy wobr. Gret. Mae'n fraint ac yn bleser. Derbyn hwn ar ran pawb sy'n gweithio i Maes B, yr archdderwydd, ond y bwysicach pawb sy'n dod i Maes B. Dwi'n meddwl bod hon yn wobr i ni gyd fel cymuned. Pawb sy'n dod i Maes B, pawb sy'n mwynhau, yr artistiaid, Ows Gwynedd, Daf Cowboys, y math yna o bobl. Ond yn bennaf, dwi'n meddwl na pawb sy'n dod i Maes B, nhw sy'n heiddi hon.